Саби сареи усҟан Петербург ҳанхон. Саб имазара анеибарҵәа, дахыԥсааит. Нас ҳара уахь ҳаиасит. Дынхон ашьшьыҳәа имацара. Варенька Добросёлова малла иӷару, 12 шықәса анылхыҵ нахыс Петербург инхо ҭыԥҳауп. Фиодор Достоевски ироман «Ауаа рыцҳақәа» рҿы лара лхаҿсахьа ихадоу персонажуп. Асценаҿы уи лроль нлыгӡоит актриса Амра Начхьабиаԥҳа. Есымша дгәамҵхамҵуа. Варенька лыгәҭыхақәа дыргәыланагалоит лан лыдунеи анылыԥсах ашьҭахь, лҭаацәа рыԥсы анҭаз аамҭақәа гәхьаалгоит. Илҭахуп лхәыҷрахь дхынҳәырц. Лқәыԥшра уадаҩны имҩасуеит, аус лоуӡом. Лгәы ззыбылуаз арԥыс, зхаҿсахьа лашоу, згәаарту, лара бзиа дызбо студент Патровски иԥсҭазаара далҵуеит. Патровски иперсонаж иԥсҭазаара ари аспектакль аҿы зынӡа икьаҿуп, аха иузеилымкаакәа угәаҵаҿ аԥхарра ннажьуеит. Бара бзиа иббома атеатр, сара бзиа ишызбо еиԥш? Ҳцап! Уаҳа ицыԥсы! Иаба, атеатр аҿы? Иаба? Патровски ироль назыгӡо Леон Кәыраӷлы асценаҿы иусура иациҵоит, иҵегьы ҩ-персонажк рхаҿра ааирԥшуеит. Иџьоушьаратә иҟоуп Леон Кәыраӷлы атеатр ахь дышнеиз атәы аҭоурых. Ашкол ашьҭахь аԥырратә ҵараиурҭа дҭаларц планс иман, аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны уи изалымшеит. Леон актиор ипрофессиа еснагь аинтерес изаҵан. Иман дызҿыԥшуаз актиорцәа. Иаҳҳәап, Урыстәылатәи актиор Андреи Миронов ихәмаршьа игәаԥхон, дацклаԥшуан. Мышкызны игәы зызҭаз, азанааҭ аҿы ихы ԥишәартә алшара иоуеит дшымгәыӷӡоз. Сан илбеит аԥсуа телехәаԥшрала, абри артистцәа аҭахуп ҳәа, Питерҟа ирышьҭоит, аҵара рҵоит ҳәа. Усгьы уца ҳәа салҳәан, сааит, ара иалырхон ақьачақьцәа. Сақәшәеит, уигьы зынӡа исзымариаӡамызт, знык ианаҭахыз аамҭазы смааиӡеит, избанзар ихасҵаӡомызт сара уахь ҳақәшәоит ҳәа, Петербург, нас арежиссиор хадаҩ уи аамҭазы даан, уажәгьы ара атеатр аҿы аус иуеит, Валери Михаил-иԥа Кофе ҳәа. Ҳаиқәшәеит ара атеатр аҿы, ауаа еизаны иаан собеседование, насгьы сҩызцәа иҵегьы иалахәқәаз 12-ҩык ҳалырхит, ҳцеит, ҳақәшәеит Санкт-Петербургтәи институт. Ажәакала, убас умҩа алагеит. Сымҩа убас иалагеит, нас, Ишхаумҵоз? Ишхасымҵоз, ааи. Асценаҿы имаҷӡоуп адекорациақәа, ирацәоуп афырхацәа реицәажәарақәа, рыгәҭыхақәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭемраз Чамагәуа есқьынагь еиԥш ихәмарра иаҵоуп аемоциа. Иара ифырхаҵа, амал змам ачынуаҩ Макар Девушкин илшарақәа шмаҷугьы бзиа иибо аҭыԥҳа лзы акагьы деигӡом, илзыҟаиҵоит аҳамҭақәа. Иқәрахь дышнеихьазгьы даара ҳаҭырла дылзыҟан. Имаз деигӡомызт, аха рыбжьара ирацәоуп агәҭыхақәа, азҵаарақәа. Араҟа ахәаԥшҩы еиликаауеит урҭ рымҩақәа еиқәшәо, еиқәымшәо. Ароман иагәылаԥшыз иара адраматург ихаҭа Валери Семеновски ҳәа иҟоу. Ну, ас, араантәи дахәаԥшны, иахьатәи аамҭазы ус дҳацәажәеит. Иаргьы хәыҷык аирониа ҟаиҵоит, пародиа ҟаиҵоит, ҳзеиԥшрахаз. Зегь реиҳа издысныҳәаларц исҭаху аҿар иҳаҵагылоу роуп абра, Кәыраӷлы ҷкәын аԥхьахә ԥишәон, егьи дублиорс имоу дыҟоуп, Алиас Аҟалӷьба ҷкәын, уигьы ихы ԥишәран дыҟоуп. Ну, Амра дыжәбеит, Амра уаанӡа лхы ԥылшәахьан, есааира убаратәы иҟоуп Амра. Ԥсабарала, зегь рылагьы даара аҟыбаҩ змоу аӡә шлакәу, ну, иманшәалоуп аус лыцурала, апартниорша рымҳәои. Аиашаз, Макар Девушкин ихаҿсахьала Достоевски иааирԥшуа даара иҵаулоуп. Егьырҭ аклассикцәа шамахамзар ишьҭырымхуа, арыцҳара аазырԥшуа атема шьҭихит. Зыԥсҭазаара цәгьоу, ауааԥсыра рҿы згәаанагара акагьы аҵанамкуа ауаа рдоуҳа ашьҭыхра, рыԥсҭазаара аԥсы ахаҵара, абри ауп автор хықәкыс имаз. Иҭабуп идуӡӡаны еиҿызкааз абас. Ишԥашәасҳәари, ауаҩы игәышьҭыхра, иԥсҭазаара иаԥхьаҟа дыхәыҷума, ддуума, дазхәыцыртә абас алҵшәа ду зманы иҟаз ҳәа са сахахәаԥшуала, са сгәаанагароуп. Ҳҳәынҭқарра ахынтә иалаго абрантә иоуп. Варенька Добросёловеи Макар Девушкини ирыҩуаз асалам шәҟәқәа рыла еибарку, 150 шықәса раԥхьа иаԥҵаз ароман «Бедные люди» қәҿиара змамыз ҳәа иԥхьаӡоуп. Арежиссиор ақәыргылаҩ Адгәыр Ақәыҩбагьы Достоевски ироманқәа иреицәазшьоу ауп иҳәоит, аха даҽа ганкахьала уи ахәаԥшра илшеит, уи ашьаҭала иаԥҵаз апиеса иабзоураны. Мне случайно попалась пьеса Валерия Семеновского по жутко нелюбимому мной роману, первому роману Достоевского «Бедные люди». В душе у обычных, простых людей, которые за всю свою жизнь не совершили ни одного значительного события, происходит ровно то же самое, да? Тот же космос, те же страсти. И вот в этом смысле меня пьеса просто покорила, и через неё я для себя заново переосмыслил, да, вот первый, на мой взгляд, неудачный, да, роман Фёдора Михайловича Достоевского. Убасала, ароман «Бедные люди» ала иҩыз апиеса «Агәхыхҩы» ҳәа иахьӡхеит. Аспектакль иалахәу актиорцәа иаадырԥшуа ахаҿсахьақәа аекспрессиа рыҵан, ақәыргыламҭа иахәаԥшуа асас ихаҭа далоушәа ауп ишыхәмаруа. Асцена уажәы-уажә игьежьуеит, ахәаԥшҩы ихшыҩзҵара ззеиқәша дазхьарԥшуа. Ахәаԥшҩы асценаҿы аԥсуа театр аҿы краамҭа зхархәараҿ иҟамыз апиеса аҟазшьа аарԥшразы иҷыдоу маругоуп. Асиужет уагәыланахалоит, угәи ухшыҩи ирылаҵәоит. Иҳәатәуп апиеса аԥсшәахь ишеиҭеигаз аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Алхас Ҷлокәуа. Ишәеиҩшәмыжьын февраль 15-и 16-и рзы аԥсуа театр аҿы иҟало шәгәы хызхша ақәыргыламҭа аԥхьарбара. Асида Малиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.